Betemu baru enggau aku Indai Bui. Haa pagi tu kitai deka manduk haa babi kampung. Begulai babi kampung begulai ke kitai enggau terung asam, terung Iban ku kitai. Haa tu iya rahsia ngasi nyamai haha. Haa bisi bawang putih, bawang merah eh ke udah deh putung ku mit-mit lah. Haa tu iya enti kita ka nemu gulai enggau liak liak jerenang. Liak jerenang tu ditanam aku ba belakang rumah aku din. Au enti kita ka ngasai ka iya empu liak nya lebih nyamai lebih pedas au liak jerenang tu mah rahsia iya au. Au te kelebih agi kena kitai mandu jelu baka jelu-jelu mah. Jelu enda ibuh ku nyebut nama jelu aaa gulai kitai enggau babi kampung. Ngambi iya enda bau deh. Enti dibanding ke enggau liak ke de jual orang ba kedai, liak biasa, ha tu liak jerenang tu lebih pedas gi, lebih bebisa gi neh. Ha tu udah de tutuk ku, tutuk ku mimit mimit. Okay, stay tune. Kitai empu uhh periuk ke kena kitai manduk nya pan nyau udah angat ngabai ku minyak. Uhh tentu kita bisi tetanya kan nama kebuah aku ka ne ngena periuk tu. Aku ngena periuk tu laban tu nyamai jampat nama nya utai da panduk dalam periuk tu jampat uhh jampat lembut lah. Enti baka kitai manduk tulang sup sup ke untuk tulang lah uhh nyamai periuk tu. Uhh agi ingat ke. Aaa liak utai tadi aaa liak jerenang tu tauka liak liak jerenang mah tauka liak bara ke orang ooh iya empu bau ah lebih lebih bau daripada ba ari liak biasa nya. Nya meh kebuah aku selalu ja ngena liak jerenang ti aku manduk. Dagin lah terutama nya lebih agi dagin. Okey apabila iya nama iya udah besai utai udah kuning aaa kada ke kitai babi iya. Tu nang tu liat gamal ti nya babi tu laban tu muda da biak biak bukai babi tuai tu babi kampung tang tu babi tu enda tuai tai meda kulit iya. Bisi kulit bisi isi iya bisi gemuk mimit bisi tulang ga nya dia neh. Tutup kitai dulu sampai iya nyau pansut ai iya. Baru kitai nabak ke kitai empu uhh terung. Iya enti enda lama. Kitai ngabas iya dulu neh. Ooh. Tu nama iya. Baru kita nabak ke terung. Terung asam udah dibuai kulit. Utai udah dibuai leka iya. Kini ke buai kulit. Aku suba pan enda nemu enti ku manduk tu lalu terus tabek ku ai tapi udah kawan ku ngajar uhh ngambi iya nyamai iya empu ti nya pansut alek ka ti nya dulu. Anu lalu nabek ka ai ku iya. Eh tutup enda lama baka kitai nganti iya ke uhh dagin tadi meh. Kitai ngabas kitai empu terung sak. Haa tu kaka kitai iya lembut baka tu. Nya baru kitai nabak ke kitai empu ai iya. Ka kurang. Amai baru. Okey. Kita nganti iya gesek. Tu enda perlu lama tu laban iya udah bendar dipanduk tadi. Nganti ke au. Okey kita agak-agak lauk kita udah mansau. Aaa kita nabek ke garam enggau ajinomoto. Aaa kita meda iya empu buah terung pan udah lembut ai pan udah langkang. Kita nyepi dulu lah agak-agak kita tu udah. Lembut. Oh sedap. Iya empu uhh sup tu dah chukup uhh bisi masam mimit, bisi masin mimit, bisi manis mega. Uji sik tu ku rasa tu agi angat tu enda ulih enda ulih enda ulih uji enda ulih uji tu. Okay kita ngiga ke mit je lah. Mit nya. Okay kita ngasai tu dah chelap. Uhh. Uhh. Okay dah lembut. Uhh. Okay terima kasih ngagai kita ke udah meda video aku sekali tu. Betemu baru kitai ba video ke deka datai au. Terima kasih. Dadah.